Y Bale yn wyro Tal Rhys, a mae fyny i'r gwynt chwyrliog yma ym Mharc y Scarlets, a da ni'n gweld yn syth y broblem. Mae'r glaw yn codi, mae Llanelli yn codi ac yn cadw'r Bale Giannini yn cario cefnogaeth gan Watson a Shenton. Angen mwy o gefnogaeth gan blaenwyr Llanelli, Harry Williams, sydd yn dewis y ffordd mynd am y pys. Mae wedi taro rhywun, ond Eddie James yn casglu yn y diwedd. Mae Eddie James yn croesi. Pŵer gan y canolwr yn croesi'r linell. Fo na ddechrau'r cyfle, a fo sy'n croesi'r linell. Flanagan i Bartlett. Meek yn gweld y gic lletraws. Mae yna ddigon o wacle ar y chwith. Mae wedi cael ei dal gan Ryan Davies yn rhedeg o dan y pys. A mor hawdd o hynny, mae Glynebwy yn ôl yn y gêm. Wnaethon ni sôn ar dechrau'r gêm fe mor bwysig yw'r tri ôl Glynebwy a Ryan Davies yn dangos i gyflymder ag unwaith to. Ond o'n i'n teimlo dath hwnna i gyd o cic Harry Williams, sa'n siŵr os falle na tactegau Llanelli yma. A maen nhw'n treol rhoi pwysau ar Glynebwy. 8 U's not going. Does neb ar yr ochr Llanelli. Maen nhw'n aros yn y sgrym. Mae'r sgrym yn mynd, mae'n edrych fel bod nhw am groesi. Ac yn croesi'r linell, Ryan Jenkins. Sgiliau pêl-droed gwefreiddiol gan yr wythwr. A pŵer y Parc gan Glynebwy yn croesi'r linell, gais. Ie, mae hwnna mwy fel Parc Glynebwy. Wel, mae rhaid dweud, Use please, 8, 9. dydy Llanelli methu troseddu eto. Harry Williams yn ceisio rhoed Flanagan i ffwrdd. Mae mor hawdd. Rhy hawdd os o beth i Glynebwy. A Ethan Phillips sy'n croesi mor hamddenol a welswch chi erioed. Ie, sgrym cadarn iawn gyda Glynebwy. A yn syth o hwnna, oedd e wled i rwydd. Digon o le ar yr ochr dde. No, 13! I Glynebwy y gic. Di bron yn aros i mewn, na di. Mae'n edrych fel bod oedd hi'n achosi rhywbeth o anaf i'w hun, Llew Smith. Ond mae Glynebwy mynd y sydyn, a maen nhw'n croesi'r linell, gais. Harry Drain. Y meddwl siarp gan Glynebwy. Oedd Llanelli'n cysgu. A dyna ni. Mae'r gêm drosodd gyda honno. Ond 6 sydd yn 7 yn y sgrym yn hytrach oedd i Glynebwy. Felly, llinell gefn cyflawn. Release! Ond mae Llanelli yn agsau at y linell, gais. Mae Luke Davies yn cyfarwyddo. Mae Shenton yn mynd. Mae'n croesi. Cais i'r capten. Mae Llanelli yn ôl y gêm. Llanelli 24, Glynebwy 33. Ie, Shenton yn dangos i gryfder a mynd dros y llinell cais, ond am ddiffyn Glynebwy ddim digon cryf, ddim yn dod off y llinell, a mae'n anodd iawn i ddod off y llinell yn gyflym pan mae'r passes byr na o 9 oddi ar y ryc. Davies, bas yn slac. A mae Glynebwy wrth ei bodd. Buddigoliaeth fawr i Glynebwy ar ddiwedd y dydd. Bydd seren y gêm. Lewis Young yn hapus iawn gyda honna. Falle o'n i'm yn disgwyl i Llanelli fod yn y gêm yma yn erbyn Glynebwy, sydd wedi ennill 6 allan o 6 bellach. Mae Glynebwy yn gryf eleni, bois. Llanelli 26, Glynebwy 36.